Kenapa? Iyaro amatengnge napattentu Puang Allah Ta'ala. Makana seddi denre ayat urampeke makkeda Puang Allah Ta'ala, "Likulli ummatin ajalin," kata Allah. Tungke-tungke tasseddi tau, tungke-tungke tasseddi umma, ajalin, engka manengngi ajjalenna. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko nakennani atau, apa namanya, poleni ajjalenna tasseddi tau. Ya. La yastakhiruna sa'ata, tawedding toni tu ipamunduru, tawedding toni ipamaju sikalice. Jadi pura napattentu Puang Allah Ta'ala, koro natakarani Puang Allah Ta'ala, termasuk alena almarhumah. Genne'ni pappedalle'na Puang Allah Ta'ala ki lino. Pa iyatu ku genne'-genne' tu nawarekki Puang Allah Ta'ala, genne' dalle' jokkata, genne' dalle' anreta, genne' dalle' waita, ku genne'-genne' manenni ero, ya, inaro innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi pura passangka memenni alemu manre. Ya, engka tu matu sewa wettu, dena nulle manre, pa genne' memenni. Ya. Makanya biasa kita dapat engka tau asenna lumpuh. Tapi malessi mopa manre, malessi mopa minum. Padahal lumpuh ni. Artinya apa? Genne' ni dalle' jokkana, genne' ni. Genne' ni dalle' jokkana, tapi dalle' anrena, dalle' waena engka mopa. Engka to tau tennulle toni jokka, tennulle to manre. De nulle manre, ilariang ke rumah sakit, dibawa ke rumah sakit, infus. Infus masih masuk, Pak. Magi nasaba engka mopa dalle' waena. Tapi kadangkala memang diinfus, memang ini tubuh kita sudah menolak. De metona nulle. Menolak ni, de metona nulle tamana. Artinya apa? Pura napagenne' ni Puang Allah Ta'ala dalleta akkirino. Ye ku mappakkuniro, iyanatu yaseng innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala aidan, likulli ummatin ajalin. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu bab kullun nas dakhiluha." Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Papa malebbikeng iya maneng, tomatoa malebbikeng, guru-guru kami semua, Puang Haji, alim ulama, tokoh agama yang sempat hadir pada kesempatan ini, ibu-ibu, warga Desa Wolangi yang sempat hadir, bil khusus keluarga besar daripada almarhumah tomatoakki Tira binti Mapiara, yang telah memberikan lewat keluarga beliau, memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah pada kesempatan ini. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna pole Puang Allah Ta'ala, musti engka tu matti sewa wettu natollesu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Maka itulah makna inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Oleh karena itu, napagguruni agamata, bakka alena sendiri Puang Allah Ta'ala pagguruki. Narekko nakennako iko siddi atakku paccoba musibah, puadai makkeda, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Idza asabathum musibah, narekko nakennako siddi musibah naseng Puang Allah Ta'ala, qalu, puadai, paccinrolai iyaro musibae, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Tentu engka to makkutana makkeda, "Ustaz, kenapa dengan kalimat inna lillah wa inna ilaihi raji'un? Degagaro kalimat iye kaminang maponco'e, simple kita baca. Umpamanya kalimat astagfirullah atau mungkin kalimat takbir Allahu Akbar." Tentu mega wedding engke ada-ada iyaro ifo narekko nakennaki siddi musibah. Nekiya iyaro napaggurungekki Puang Allah Ta'ala, inilah inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Dan ternyata tomatoakki, kedang ri gurutta, kalimat inna lillah memang itu kalimat de tu nasembarang iyatu, nasaba iyatu kalimae fabbura ladde iyatu. Jadi fabburana iyatu musibah iyanaritu kalimat inna lillah. Narekko engka mokki pahangi madeceng, engka mokki iyaro pahangi makna iye engka nakando iye kalimat, maka insya Allah cedde ta cedde nenrekekki asabbarakeng. Tacoba gare rannai madecengngi. Inna lillah, majeppunna ikkeng mai. Pole manekki Puang Allah Ta'ala, wa inna ilaihi raji'un, musti pada lesu manekki tu matti ri warekkenna Puang Allah Ta'ala. Jadi ku mappahanni, pahanni makkeda we tongeng tu fale. Idi yengke to ko linoewe, suatu ketika nanti musti lesu manekki wa ilaihi raji'un ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ya. Terbukti alena almarhumah Tira binti Mapiara, ya, mungkin beberapa hari yang lalu sempat mukki si maccerita-cerita. Sempaki sibawa, sempaki macawa-cawa sibawa. Nekiya pada malam hari ini, ternyata engkani mangolo ki Puang Allah Ta'ala, nasaba magi menreni iyaro nomoro'na. Ya, menreni iyaro asenna. Ya, iya. Dan tidak bisa kita menolak, de naulle. Kenapa? Iyaro amatengnge napattentu Puang Allah Ta'ala. Makana seddi denre ayat urampeke makkeda Puang Allah Ta'ala, "Likulli ummatin ajalin," kata Allah. Tungke-tungke tasseddi tau, tungke-tungke tasseddi umma, ajalin, engka manengngi ajjalenna. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko nakennani atau, apa namanya, poleni ajjalenna tasseddi tau. Ya. La yastakhiruna sa'atan, tawedding toni tu ipamunduru, tawedding toni ipamaju sikalice. Jadi pura napattentu Puang Allah Ta'ala, koro natakarani Puang Allah Ta'ala, termasuk alena almarhumah. Genne'ni pappedalle'na Puang Allah Ta'ala ki lino. Pa iyatu ku genne'-genne' tu nawarekki Puang Allah Ta'ala, genne' dalle' jokkata, genne' dalle' anreta, genne' dalle' waita, ku genne'-genne' manenni ero, ya, inaro inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi pura passangka memenni alemu manre. Ya, engka tu matu sewa wettu, dena nulle manre, pa genne' memenni. Ya. Makanya biasa kita dapat engka tau, asenna lumpuh. Tapi malessi mopa manre, malessi mopa minum. Padahal lumpuni. Artinya apa? Genneni dalle jokkana, genneni. Genneni dalle jokkana, tapi dalle anrena, dalle uwaena engka mopa. Engka to tau tennulle toni jokka, tennulle to manre. De nulle manre, ilariang ke rumah sakit, dibawa ke rumah sakit, infus. Infus masih masuk, Pak. Magi nasaba engka mopa dalle uwaena. Tapi kadangkala memang diinfus, memang ini tubuh kita sudah menolak. De metona nulle. Menolak ni, de metona nulle tamana. Artinya apa? Pura napaggenne'ni Puang Allah Ta'ala dalleta akkidino. Ye ku mappakkuniro, iyanatu yaseng innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Ya. Selanjutnya Bapak Ibu sekalian, tomatoakki iya maneng, Oke, joka tadi. Iya. Lalo moka denre kakak, nampa silolo olle ya denre. Iya. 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 Kita lanjut. Iya. Jadi pura napagenne Puang Allah Ta'ala dalleta, ajjaletta. Iya. Nekia terkadang idi iyaro kasi rupa tauwe, idi to mateppe ya, timelo doakki hakku Puang Allah Ta'ala. Aga yello e Puang kasi tapalamperekka umurukku Puang. Bahkan biasaki jokka magguru, aga tu bala parellau doang khusus untuk pappalampe umuru. Oh, iya. Padahal kita ya ajal, senna ayatna denre Puang Allah Ta'ala, makkada, iyatu ajjalengnge la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Tau wedding toni pamunduru, tau wedding toni pamaju. Jadi pas-pas. Tapi magi pula yello makkada Puang kasi tapalamperekka umuruku. Bahkan biasa engka tau ku ulang tahun ki tu, engka anakta eppota ulang tahun. Aga elo-elona biasa kelinga. Toh, panjang umurnya, panjang umurnya. Ya, kelo. Magi dato deto makkada, panjang ajalnya, panjang ajalnya. Magi na bukan panjang ajalnya. Kenapa panjang umurnya? Ternyata, ye kuirita yero ajal dengan umur ternyata beda. Engka tau malampe ajjalenna maponco umuru'na. Engka tau maponco ajjalenna malampe umuru'na. Keganna yero, ternyata tomatoakki itu ajjaleng, ajal itu berkenaan dengan angka. Siaga usia beliau, berapa ajal usia beliau? 10 tahun. Almarhumah Tira. Siaga kira-kira ero? 60-an. Maka itulah ajal usia beliau. Nekia umur beliau bisa jadi ratusan tahun ke depan. Aganna yero, ternyata ri umuru e, rampe-rampe madecenna tekko idi, maka itulah hakikatnya umurki. Kutina rampe gitu, kessinna manayanu, kessinna manayanu. Maka hakikatnya itulah pertambahan umur kita. Makana tongkada tu seddi hadis rampe makkada khairun nas anfa'uhum linnas. Sikessi-kessinna yatu seddi to naseng Nabitta, iye engke mega akkegunana ri padanna ripancaji. Magai, ye ku mega yero decetta, appedecetta ri padatta rupa tau, musti tinarampe decetta. Na ku narampe decetta tauwe, maka itulah sebenarnya umur kita. Semakin lama orang nateppu-teppu decetta, maka itulah hakikatnya umur kita. Ya. Makanya ero tiello, palamperka umuruku, Puang, umuruku, Puang. Nah, begitu. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makanya, ebbuki appedecekki, terutama ibu-ibu, oh ibu. Oh ibu. Oh ibu. Apa aja sedih meluhu. Oh. Cakkaruddu, ya. Aja tu kuto nulle mette dua mi tu, sisa messogi, are sisa cakkaruddu de, sisa de pa na huruf manre. Nah, di. Oh ibu. Ah, ya. Makanya tomatoa ibu-ibu, para istri, ibu-ibu, ya, taroki passingereng ri tengngana keluargata. Taroki passingereng ye wedding noddaniki ri tengngana keluargata, lakketta, anak-anakta. Kenapa? Ketu narampe anre gurutta makkeda, na engka naseng makkunrai, na engka bene, nalele pammasena Puang Allah Ta'ala, na engkami lakkenna yero merasa kehilangan, masara ininnawa, isalai ku benena, makkeda gurutta, tanra loppo itu makkunraiye, toli suruga iyatu. Tanra loppo itu. Awe mana. Engka kulle na musalaika. Mammula copo tanrana. Iko na makkunrai, de nengka mususseka. De nengka na maloppo saddammu ko iya. Ye kusuro ko makna kopi. Dega gannu tappangkani kopi susu e. Awe, mana iko na makkunrai sabammu senna dega seddi dosamu ko iya. Iya. Iya mana kuwenni de gaga yaseng wenni Asene, wenni Salasa, wenni Juma maneng. Iya ku maccukke ka makna nasabba. De nengka makkeda ah, makkeda tuttu ko ba. Oh, Ibu. De to naketto makkeda ah. Badi? Oke. Iya. Taro. Pakketu tu biasa tau icukke-cukke ku lakkainna mana he. Tapa maga to bali. Sabana seddi diga jama-jama lain. Awi. Jakasi aja kasi. Jama kan. Makkeda gurutta nangka makkunrai iyaro maraja kehilangan, merasa kehilangan suaminya, anaknya apalagi, maka itulah tanda, tanra loppo naseng gurutta itu makkedai. Silise suruga itu makkunrai. Kenapa? Nasaba iya tu lakkaiye, iyana tu laleng surugana makkunrai. Iya tu laleng surugana. Cenya, cenya emma'ta, cenya indo'ta. Iya, tapi lakketta. Ayo, makana tu engka tu siddi kissa tu, wettunna Nabitta. Engka siddi to makkalibeneng. Purani mallakkere, makkalibeneng. Purani mallakke to, kalibeneng. Suatu ketika lo jokka mammusu lakkenna siba Nabitta. Napadangi benena, makna, ya. Sebelum engka ka lisu pole mammusu siba Nabitta, aja musale bola. Iyaro pasenna kada iye. Labo mammusu iyaro sibawa Nabitta ro, sibawa sahaba'e, dena metta iyaro labe'na mammusu iyaro Nabitta sibawa iyaro dena lakkenna ro, engka mana passurona pole kamponna, bolana, makkeda, "Jokka ko mbo malasa emmamu." Wai, maladde lasana emma'ta, nasa jokka ko mucillingi. Makkedai nasawi, "Temmaka hatu loka jokka mita emmakku, tapi pappasenna lakkekku. Aja musale bola ku depa kellisu, na depa kellisu lakkekku." Kira-kira ku idi mappakkoro mau sedding. Ha? Au luttuni kapang. Luttuni kapang kada, namu maccaka jokka tokka. Maka pasti begitu. Iya, emmakku. Iya. Dena jokka, dena jokka ro makkunrai, dena jokka. Dena metta berapa, dena metta ro mabbenni basi wenni kasi nasau jokka ro maladde sennani emmakmu nasa loka kasi maga. Na diga lakkekku napasenna lakke aja musale bola ku deka gaga. Lesu si. Dena metta, mabbenni si, kasi nasawai jokka no mita ipamadanni emmakmu. Nasa loka kasi maga. Napasenna lakkekku, dia musale bola, ye ku deka gellisu. Desi, ye ku idi ai serreni. Pokokna namo itikke isi oje nallari to. Naserreni. Terakhir engka naseng jokka no, lihat yang terakhir kala ini emma'ta mate ni. Jokkani mitai. Makkeda loka maga, depi ga lakkekku. Purai lemme de nitai. Setelah itu, Datanglah suaminya bersama Nabi, pole berperang, mappiccengi ku Nabitta. Piccengi ku Nabitta, makkeda, "Ya Rasulullah, engka nasa koro makkunrai. Jokka sibawaki mammusu lakkenna. Mala mappammula nasa malasa emmana. Lettu nasa mate emmana, de nalo jokka mita emmana." Kada manengka? Anak doraka tu. Makkeda, "Aga alasanna nasa de najokka?" Makkeda nasa, "Ipasang gare ku lakkenna makkeda, aja musale bolae narekko deka gallisu." Macawa-cawa Nabitta. Tersenyum Rasulullah, kada, "Kenapa ya Rasul?" Kada, "Gara-gara iyana tu nasa atturuna nasa iyatu makkunraiye ku lakkenna, yaddampengi ku Puang Allah Ta'ala iyatu tomatoanna, dosana, ipattama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba punnai anak matturu ku lakkenna." Coba. Ini sahabatnya Nabi. Yekko idi. Ajana. Pokokna. Nah, tu. Kuni malah perbandingan ternyata makerre'pi tu lakkaiye na tomatoatta. Ye ku purani mallakkai, tapi ku de pade tette batu tomatoatta surugata. Tapi ku purani mallakkai, nasarahkanni, purani ijab kabul, berarti semua dosa yang dulunya ditanggung orang tua jokka ku lakketta. Alena sittanggung, berarti napalecce. Makana tu detto tu nawedding aturangnge de lakkaiye sebagai pemimpin. Alena bawa ti jokka masiji e. De nurusu akkeda, "Loko massempajang peti." De mulle tama suruga ku anakmu, benemu, de nangka mupalece-palece jokka nodai. Mana kenapa mimpi? Itu situ susahnya tu. Jadi, makkeda, "Ya, de ulle molo ustaz ya." Iya, tapi karena itulah tadi, atturuna ki lakkenna denrero, makanya Nabitta, gara-gara iyatu atturuna lakkenna iyatu, ku lakkenna, ternyata yaddampengi ku Puang Allah Ta'ala dosana, ipattama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Niga bici? Jibril. Jadi, kefa bicinna Jibril, makkeda yaddampengi dosana. Ipattama suruga gara-gara punna anak-anak matturu ko lakkenna, Bapak Ibu sekalian. Memang dari sekilas mata kurita makkeda doraka, pero ternyata di sisi Allah itu adalah yang terbaik yang paling dimuliakan oleh Allah. Pak, temmaka lo melo metto lo ya, tapi pappaseng yang paling dimuliakan ini. Apa ini kan terkadang jaja makkeda maga. Maddeppe-deppe ba lakkenna makkatenni jari tappa po, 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 po. Bisa kutu kupella. Ya. Aku peta desa de napa. Insya Allah, insya Allah. Iya, ade, insya Allah. Oh, ko na makkeda baba, Pak, nah. Aga to. Oh, iya. Aga to na wala-wala keki. Jama tasian belakang. Ini, Pak. Jadi, taroki passingereng, makkutoro sebaliknya. Seorang suami, taro tokki passingereng di tengahna keluargata. Iya. Tapi, surugana urane cennya benena. Surugana lakkaiye emma'na mato, indo'na mato. Magai, de maressa tama urane suruga ku benena surugana. Laleng sepa magai makkunraiye malampe parengngerang. Iya. Malampe parengngerang. Iya, ku alena laleng surugana urane de lakkaiye marejji tama suruga urane, Pak. Malampe parengngerang makkunraiye, nakka tassalanna ciddi lakkai cicemmua, de napaja napau. De gaga. Padahal 5 tahun ni keselesainna, tapi mengka si ceddi tappal cumpa maneng si ro, anu, ahli sejarah. Pokokna. Jadi siladdeki. Untungi tomatoatta idi, emma'ta tosi. Surugata, pa de gaga tu tomatoa asal anak urane liwa napo enna tu kasi. Itu tomatoa tu. Makanya ku seddi makkunrei, ye ku ipoji lakketta, jangan larang suami kita, pamperi kasi pangelli aga ro emma'na kasi. Katu biasa makkunrei, liwe caina ku lakkenna tappa naleddi emma'na, mana kecai. Magi si boleh dia emma. Wah, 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 wah. Rajin pa iye. Deni ta perjuanganna kasi tomatoanna, mappammula, passikolai, maga-magai. Kalamanna ninreng, nabalukeng galo, napassikola. Sampai dia bekerja. Sampai dia terima gaji, iko tappa engka ko bawa terima gaji. Tappa makkeda ko dacco, makkeda mamo le gawe. Aja kasi. Ye ku mupoji lakkemu, taroi. Musti sukkuruki idi ro makkunrai makkeda, "Eh, Puang kasi." Nah, tappa makkedaki, "Eh, Puang kasi. Eh, sukkuruka punna lakke mappakkue mappideceng ko emma'na. Mudah-mudahan mati iyaro anakku urane pappada bapakna." Pak mage to matotoni. Mudah-mudahan matu anakku burane ro, engka to iyaro malero perlu kasi. Meskipun purani mabbene, neke de napaja dengerakka. Pak lotoki mata je to matua. Iya. Jadi, kui poji lakketa, jangan larang untuk berbuat baik kepada orang tuanya. Tapi orang tua juga, sebagai orang tua, jatosi maladde mucampuruki iyaro anakta. Biarkan dia, apa namanya, idi penasehat maki bawang. Ya, kung kepada anunna, dinasehati, jangan aja mu anu asenna aga ero, memihak. Anakta pihak ladde, wa ladde anakta, ai, selesai ni, selesai keluarga anakta ku mappakutu. Toh? Idi penonton maki bawang, tapi sesekali jokkaki malengi nasihat. Tapi de nawedding kita maladde magai. Kalau orang tua terlalu masuk ke keluarga anaknya, kunitu biasa tauwe. De gaga, selesai keluarga anak-anak. Kenapa terlalu masuk mencampuri urusan anaknya? Biarkan dia menyelesaikan, kita orang tua hanya memberikan nasihat-nasihat, makkutu nak, makkue, makkue. Tapi jangan aja memihak, makkeda ya, oh, apa kena aku aja, baik selesai ini zaman. Hadirin sidang jamaah dimuliakan Allah. Jadi itulah namanya ajal dan ini. Tepatan tuh Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ya. Selanjutnya, yaitu rampe-rampe madecengnge, kenapa naanjurkangngi agamata? Ternyata yaitu rampe-rampe madecengnge bagian dari doa. Kanya yaitu bawa tu perlu doa tu matoaki makkeki, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tanya baik. "Allahumma ghafir laha warhamha wa'afi wa'fu anha." Bukan. "Allahumma ghafirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Bukan hanya itu, tapi irampe-rampe madeceng ba tauwe, ternyata makkeda anre gurutta farel doa to yaitu. Kessinna mana almarhum, almarhumah wettunna tuo. Yekko siruntukki, depa natu macawa-macawa. Yekko loki bolana, depa namakessing tudangnge, messuni sanggara pelle na teppella. Kamaga teppella? Oh, de ga. De. Engka pa wita. Iya, depa ga, iya. Depa ga teppella, nulle kapa-kapa matur. Iya. Ko iya, de na masalah. Engka pale, alhamdulillah. De gaga, usahakan. Iya, iya, jangan sia dimuliakan oleh Allah. Kessipa. Awe, kessipa almarhumah. Iya, ku irampe madeceng ni makkoro. Parello doa loppo iya tu. Iya. Makanya ni agamata. Iya, ku sisebbu jana tauwe siddi decenna, aja murampe iya tu jana, decenna hati murampe. Ku apalagi to mate. Makanya ku jokkaki massiara kuburu, ada tu hal-hal itu, de nawedding ti maddampe-rampe teka tu biasa ko to massiara kuburu, de na jokka melo doangi, tapi lo mappacallangi. Jokka massiara kuburu, tuli mabbaca mana, niga kuburu itu nasa. Aminah. De to ga Aminah kui? De to ga. Le, le, le. Selle, selle, bahaya. Iya. Iya. Umpamanya, Ambo Tang. De to ga di? Iya, de to ga Ambo Tang. Iya. Nabaca ma, Ambo Tang seni, ni Ambo Tang ni, dia na biasa to nasa liu fanga-fangana wettunna tu. Aduh, dia na wedding pakkoro. Namuni maga issenna makkeda loppona dosana, jama-jamanna biasa. De na wedding rampe mappakkoro. Iya. Weh, naseng to biasa iye naliu feddarana iye. Maneng ka to pura maneng leppete kubur kampongnge. Iyena to mappakai ai, de na wedding. Sisebbu jana ciddi decenna itu decenna. Irampe, apalagi makkeda irampe makkeda, iyena biasa to liwe kessinna pura sewettu subuh. Wallufai man moto maneng subuh ramalang. Takko engka manana pattekkangekka iyaro naseng nasu manu, palekko lolong nanre lolong kaju. Woi, rennukku panaseng. Meskipun irisseng makkeda wekka 70 ni asera nenno, nenno manuta. Isa. Isa. Nulle manuta mato iyaro, nulle manuta. Nulle manuta mato na bape kero, tapi de'na wedding rapper makkeda. Nenno rapper ko kessinna to biasa iye. Kenapa? Itu adalah doa untuknya, perlu doa kesiro. Jama jadi, makanya hati-hati toki jolo masyarakat kubur di, itu ada syarat-syarat ininya, harus kita hati-hati juga di situ. Ini. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu sekalian, masalah ajal, ajana maladde dipikkiriki, Pak. Meskipun dipikkiriki, anu makku metoro. Stres bawang maki, ti makkeda we, sega to matu iya, sega to matu iya. Pakuwita makku ke puangnge keadaangnge. Biasa ka makkeda, iyaro malaika mau massembarang meni kapang. De' nataratoro. Di, pawengara ladde biasa ya ku kampongnge. Sabanni to mattantu ero makkeda, latoe mate kuro. Nene'e mate kuro. Sabanna ti macoco maneng mate. Ye makkukkue de. Sabanni to massembarang, bana lo mani jokka koroe. Tappa engka naruntu manggitar-gitar ku laleng saya bana yolo wala. Padahal nulle ko koro jokka nala. Engka koro to mese koro macocoa. Nepa. Tapi lalo tappa engka to manggitar-gitar tangga bani depa na, natinro nasai. Ye sisebawa na yolo wala. Sabanni rita mappakkuro. Coba dulu itu. Saya masih ingat itu ku kampong ero, ya ku engka serra, lalo kau. Nga! Nga! Tappa lari kita makan, ala bacoy. Biasa toh? Tappa kelamanna dilalaki manu, tuda-tuda, tappa lari ki di serio, tappa, ala bacoy. Seakan-akan makkeda, iyaro to malolo, dega laleng. Tiaro macoy. Tapi hari ini coba lihat. Coba lihat aku. Seakan-akan ero dende makkeda, sabanna ita massembarang mani bairo malaika'mu. Tegi-tegi nulle rapi. Sabanna ita mapak. Makanya, ya, persiapkan diri kita. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Sininna takko mateppe'e. Taqullah, pada itu kuluriya. Wal tanzur nafs, pada paressa alemu, aja tiparessa tauwe, aja tiparessa bali bola, manrasa niko. Aja na tiparessa bali bola, paka tu tau, ti tauwe ti naparessa. Denita alena, kada iya maga tonukku, ti tauwe de tuttu nanu ti nanilai, tidak mampu menilai dirinya. Tina ukkuru tauwe makkeda, apa ke, apa ke. Tapi ini semua ukkuru alena. Nah, maka Puang Allah Ta'ala, "Wal tanzur nafs," periksa dirimu. Kenapa? Nasaba kulalenna matu kuburu to matoaki. Cenya bali bolata makkeda, "Iga puanna bali bolamu?" Idi mato, "Iga puammu?" Cenya puanna bali bolata. Yakkutanang, tapi puatta yakkutanang. Jadi uruslah diri kita sendiri. Jadi maladde ti murus tauwe makkeda, sedikit-sedikit salah, salah, salah. Ya, begini, begini, aja. Ya. Wal tanzur nafs ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya. Kanaga kira-kira? Kanaga dipassadiangi aleta? Hah? Jadi maka Puang Allah Ta'ala paressa alemu kira-kira, yekko engka matu malaika, katu malaika matu biasangnge malaika maut, biasa disebut Israil, katu matu jampu kukur kira-kira siap makuga. Jadi parengkalinga Puang Allah Ta'ala. Nah, oh Ibu, siap nih ga? Siap nih kira-kira? Siap nih? Ya. Nah, de' nawedding ladde'ki metau di, Pak, anu mattentu, tapi de' to nawedding ladde'ki berani. Kena tega no. Aja to makkeda tu malaika mati, aja mati gore ko tu tabaca mani ko. Ja to de' to naweddingki berani, tapi de' to weddingki metau ladde'. Ya. Ada napattentu Puang Allah Ta'ala. Jadi, jeda to manu ladde'. Yang perlu kita pikirkan, apa bekal terbaik kita? Pak, iya tu yasengnge, apa namanya? Yasengnge kehidupan. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Ya, sikomitu matu lolata, lolata, paggalungnge lo galungna, paddare lo darena, pattasi loni tasi'e, guru jokkani mappaguru, dosengnge loni kampus e. Ya, pegawai e, pabbisnis e, jokkani ku abbalukanna dan segala macam, bisnis e, jokkani ku abbalukanna dan segala macam. Sikomitu te lola-lolata, jokka-jokka, bacawa-bacawa. Hatta zurtumul maqabir, tappa engka gattaki napattamaki celerunna kubur. Apa? Selesai. No? Karena memang yang namanya kematian itu de cenya amatengengnge sappa saba. Amatengengnge itu sappa saba, cenya saba macam sappa amatengeng. Nah, makanya tu de tu weddikki makkeda, "Ai, mai manrasi makawin malasa." De nawedding. Pak mega to to malasa, iyaro pangonrana laba. Jadi, berarti cenyaro lasa panu tau itu, yang to matengeng engka manu mattentu, nasappami saba'na. Nasappa saba'na. Iya, gara-gara iko we. Gara-gara iko na bacci di bali bola, gara-gara iko muaga si muala mere jokka cemme. Na malembe, macedde mere kami koro kasi mau manonton de to, na de nalisse. Gangka memang mero. Seandainya de najokka cemme nulle, cicca mi koro buang, geppa linrona. Na mate, Pak, lolo balo-balo. Iyaro, iyaro, iyaro matengnga kan, nasappami saba'na. No? Namuni sale bolane, aku rapi memang ni. Agi-agi kutu. Engka to more me, oh, teppa. Den manya, weh. Teppa nende meccu, meccu mi medde. Meccu mi medde, mate. Iya. Bayangkan. Jadi, engka tau mammeccu mi. Ih, matteru mate, Pak. Tentara nammeccui. Pak bulu bangku, Pak bulu kawali nammeccui deh. Halabe ko tu. Nah, jadi ini. Itu selalu ada jalannya. Kenapa? Mati itu mencari jalannya. Cenya jalan mencari mati. Iya, cenya amatengeng, amatengeng mi sappa saba, cenya saba sappa amatengeng. Makanya selalu ki sita siap, dema makan ki. Wah, sehat-sehat mo kaya. Aduh. Nah, deh, itu teman yang paling dekat itu adalah mati. Esso wenni newaki siraga-raga. Yo. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Makanya siap ki. Nah, makanya Nabi taga persiapan kira-kira terbaik. Persiapan apa yang terbaik? Makanya Nabi ta awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah, kata Nabi, as-shalah, sempajatta. Oh, Ibu. Pada passempajang maki di? Iya. Iyatu sempajangnge tomatoaki, iyanatu pertama tomatoaki paressa. Makana idi paggalukki, dodiki makkedai. Maggalu, paggalu maka iya namo diwassempajang, Pak. Cenya toka guru agama. De, de. Dega urusan ya, Pak, anu moka. Cenya toka ahli agama, de. De nakkeda Puang Allah Ta'ala tu makkeda iko, maga ya, de tu tadi kaya apa, paggalu ka, iya. De ga apa aku tu. Individu. Makanya ku paggaluki, paddareki, paleku. De yulle jokka mabbere jama nasaba mabbela galutta, facceki, taroki ku galutta, bola-bola taro, ipake assempajang. Apapun kesibukan kita, sempajakki. Pak, iyatu iparessa, Pak. Jadi, de weddikki makkeda, "Ustaz, aja wana je, ya wassempajang, Pak. Malessi moka massidekka. Malewa moka menre Mekka. Iku ramalang malessika mappuasa, aja wana wassempajang." De weddikki mappakkoro nasaba iya manenna ro wedding itarima iyaro sidekkata, tattimpa decetta, tattimpa iyaro nuttaro, sempajangnge mi wedding timpai. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-salatu miftahul khair." Iyatu sempajangnge naseng Nabitta pattimpa'na decengnge. Karena tu matu tau maloppo decenna, mega decenna. Ipitangngi ku malaika'e, ipitangngi ku Puang Allah Ta'ala ri laleng ro. Tapi de nulle malai. De nulle tama. Magai, "As-salatu miftahul jannah." Na iya sempajangnge bukkana suruga. Titangnga bawang kada, ya dukku gero lummu ero se. Kucara pale ka tama. Nasa de goncimmu. Nasa de gaga. De mega massempajang sedde, oh, sabarako. De ga gonci. Namu maga loppona bolata, taggonci de ku de goncinna, lah, loki maga. De apa disseng makan loki ke palu-palu. Nah, palu-palu ni, na palu-palu toka malaika Mungkar Nakir. Defa mu na palu-palu, na palu-palu memang no Ridwan. Jadi anjanga sempajakki. Ustaz, terlambat na sempajang. Taro ni, itu pun kesempajang terlambat ta. Kamatu, lo dibilang-bilang, "Ustaz, sempajakku iya. Wekkeppami sesso siwenni." Tedu ciddi. Nasa subuh teddeng. Itu ke biasa teddeng sempajang subuh na kowe. Nasa tette 10 pada sa seddi, Ustaz. Iya ku tette 10 to paseddi, iya to paro wettu to masuk sempajang subuh. Terutama kabare beddi lampu e. Mafetta-fetta cedde batu. Iya. Iya. Tepat subuh ki. Pattama kamarae, tu ada sempajang ni kutu subuh ni tu. Kau gitu. Jadi, Pak, nappa ki masedding to? Pake masedding. Ah, kecuali ti pasedding ni denre tappa suka tu. Tinro bawang ni dulu. Ah, itu namanya lalai. Lessi ceritana iya tu. Tapi de ku manu assempajang kita ro ni. Sempajang lalai na aga itu kan kada sempajang. Ya, engka matu nilainna. Ustaz, ya sempajakku siseng mi siminggu, tegi lau. Nasa sempajang Juma bawa, Ustaz. Ye tosi nasa ku Juma, Ustaz, ye ku kampong de beta ka. Pak defa gato ku masiji engka na koro, ya apa tu enna masiji. Dega beta ka nasa, Ustaz, ku sempajang Juma. Dega kala ka kampong, Pak. Oh, de metu no galung ku Juma ya. Tapi yero kasi bawa ceddi. Ah, iya, parakenni iya tu. Sukkuru ni tu engka ma ondi ma dolo-dolo. Iya. Ustaz, sempajakku ya, maga tosi nasa ekka dua misi tau. Mana engka nasa Idul Fitri ba Idul Adha. Ya tosi nasa ki Ustaz, dega beta ka ku kampong e, Pak. Iya, iya tu ku Idul Fitri, Ustaz. Nampi tette dua engka sejadaku ku tengah benni. Kan iku masiji e. Mala barisi kuro yolo. Tapi dega taunna. Sujadanna baka. Massempajang subuh engka sujadanna dega taunna. Iya, fa Idul Fitri metto mi taro ni. Ya tona tu yolo. Ya, mamagi-magi ha matu, iya kuti matului numuki pego iyero, engka matu matu nasewettu engka to melo doang, maka dimange puang kasi. Tamase manengngi te ri lalenna la masijie. Tacenningi atinna maneng kasi, pegoi pakkasiwang ri sesemu. Na to makkeda tokki, "Amin, amin." Pa engka tokki koro. Natarima Puang Allah Ta'ala pelo doatta iya maneng, natemba atitta Puang Allah Ta'ala, sehingga macenning atitta yang tadinya majjuma bawang ternyata massempajang magaribi ni, massempajang issa ni, malemma ni napegau nasaba itemba Puang Allah Ta'ala. Ya, yang tadinya dua kali setahun mammulani jokkani majjuma, massempajang magaribi. Yang tadinya tilennye subunna. Ya, dibu di lennye subunna, mammulani tompo. Magai natembaki Puang Allah Ta'ala, natembak teppeki Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Selalu kita berdoa. Makanya makkeda anre gurutta Harisa, pendiri Pondok Pesantren An-Nahda Makassar. Ya. Narekko nakkai imangnge jarinna, akkato jarimmu. Setidaknya akkadako amin, amin. Magai, iyatu yasengnge perlo doang, dene rissa pole tega itarima matu kutu. 50 ki to massempajang, dene rissa pole tega itu perlo doangnge itu. Mungkin imangnge alena pimpin, tapi ternyata dene itarima, tidak dikabulkan doanya Pak Imam. Tapi ternyata engka dimonri anak muda, massulara lepis mi. Mabbaju kos, de topa nassongko. Sudu'na masiji e monro massempajang. Tapi makessing tafakkurna, melo doa Puang Allah Ta'ala, amin. Ternyata dari situ diterima doa, maka diterimalah doa kita semua. Nah, itu makanya ti jokka muki. Ya, jadi massempajang genne-genne, aya sempajang genne-genne. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullah. Wuh, tappa kani korapi. Tappa purana ani masalah. Tappa kani motoro'na koro belai. Ih, jadi tappa luppe iya. Mabbere selleng maga nalari medde. Sabanna iyaro sandala'na mangolo saliweng memang. Waseng iya, tuda-tuda maki cinampe. Sabanna je dega parelluta ke Puang Allah Ta'ala. To, sabanna dega dosata. Onro moki mello ke Puang Allah Ta'ala, elloki Puang Allah Ta'ala. Tobaki Puang Allah Ta'ala, Pak, ini kita tidak bisa lepas dari dosa. Sabanna to dega dosana. Elloki. Itu Puang Allah Ta'ala sering kita meminta. Allah semakin suka hambanya yang selalu meminta. Iyanatu bedana Puang Allah Ta'ala sama idi. Idi rupa tauwe, ekka tellu, ekka eppa mello tai ko idi, nulle manu ka, oh iya. Ekka lima kena aga to, mani iya tau iya ti mello tuttu mani. Kan begitu, jadi itu manusiawi. Ekka dua, ekka tellu mello werretta. Cappu kasi werrekku, ya, iya, baik. Ketiga kalinya, empat kalinya, ya mungkin, ya, boleh kasi. Ya, kelima kalinya boleh mamula kan. Katongan to, to ti mello tuttu tak baik. Itulah manusia, tapi Puang Allah Ta'ala, de napakkuro Puang Allah Ta'ala, sering kita minta, pede napoji Puang Allah Ta'ala, kenawi naparelluang tongeng kaya takkui. Itulah Allah, itu bedanya dengan kita. Makanya sering minta. Eloki makessing aja, mello. Katu biasa to mello. Maka dia, yang penting kamu aja. Terutama makkunrai aja kaello-ello. Eh, Puang, kasi. Umurukku 35 taung, Puang, macinna ladde naseddi mallak. Ale manaka kasi urane, Puang, namu beccu mua, maloto-loto maga. Dena wedding melo mappakkoro. Palengkai parelluatta, kada e Puang, aleka kasi Puang calon urane, calon pamimpi, calon lakkai magaretta, mapute, sogi, saleh. Palengkai. Palengkai. To. Terlepas nanti tapakka lettu kaki lato-lato. Kada maga nasa lato-lato nasenna, maga meme no nasi. Kalolo ya, aja paham tarima. Bulan selanjutnya, deton lato-lato tapi mapute ni gemmena. Maga, Mak, mapute ni gemmena, Nak, aja mutarima janji ro ello, Mak. Ketiga kalinya, empat kalinya, timakku mai. Kelima kalinya makkeda makna, tarima ni, Nak. Nulle makku metto mitu kapa totomu, Pak. Manang ka mana timapakku tuttuna letto mello. Natarima ni. Jaji ya acara, jaji lo menre kawing. Tapi ini perempuan yang deto nakana putus asa, jaji ni sibala toe, jaji ni. Neka ku pura massempajang, tette ne lo, Puang. Loka kasi maloloe, magaretta, soleh, mapute, sogi. Tina padahal jaji la toe. Loni menre kawing, maga maniha lo nenno koto tappa taggala jena. Tappa nyunyuro. Tappa marenna, de nengka no to na mate. Na maseleng maneng na tawe koro seddi oto maka na maga ni ye. Na loni pakawing na ta. Tappa engka mate koro nasehe. Engka anakna pole Mesir. Magaretta mapute naseng. Magani. Sicocok ni denre parellonna. Magaretta mapute, saleh, sogi, pak sogi memangi. Tai, makanya tomatoakki anak darero, anak darero, anak anu ro, makkunrai anak darero, ye ku engka lato-lato iyaro lettukeki tarima mi yolo. Iya. Ye ku dina taggala je, na sabaraki. Guys. Jadi, minta yang terbaik. Ada dulu, ku di kampungku ya, kan biasa tuh makkoro. Sudah berpuluh-puluh tahun dengan anakna. Ku di sembarang lelo. Puang kasi, alekka anak, Pak Bicu mopa ro masih SD itu. Saya dapat itu anaknya itu. Tina lelluki, Pak, dena sehat to, dena gellereki. Kadai Puang, alekka anak, namu dega bulu-bulunna. Bayangkan kembar, dega bulu-bulunna sikalice. Katonga tu yaseng tol lenyu, de gaga, Bu. Mappammula gemmo lettu capajana mulo, isappa bulu-bulu, de gaga. De gaga ciceng. Kadaro bayangkangi. Aga dibayangkan kira-kira. Makkedaro makkeda, kurasa di toga. Bayangkan de gaga, Pak. Tapi iyaro denre rude mate ciddi, iyaro makkunrai kembarna. Iyaro rude belum tumbuh, tapi tina lelluki, na bukkaki batu, Pak, de paji yelle, lakari, lakari pepe, lakari pepe, Pak. De gaga. Pak. De gaga. Kenapa? Ternyata itu tadi permintaannya sembarang dilakukan oleh Allah Ta'ala, sehingga dikabulkan oleh Allah. Makanya ku mellepi ya, pakessingi perlu doatta. Mintalah seperti Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas solihin." Dengan anakna, oh, ittana maconi, maconi Sarah dengan anakna. Pada akhirnya, "Rabbi habli minas solihin." Angkana Nabi, kalian ini anak iseng Ismail sampai Ishak. Aro? Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi sempajatta Al-Fadil, maga namu maga ero takkota maga sempatkan pego iyaro. Ya, pego iyaro maga iyaro metu naukkuru Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Ya. Kenapa? Karena engka tu siddi riwayat pura narawi rampero makkeda, "Inna sholata fid din kamodi irasi minal jasadi." Majeppunna sempajangnge ri lalenna agamae pada lebba itu ulu, onronna ulue ri lalenna watakkale. Yo, saya ulangi. Onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada lebba tu onronna ulue ri lalenna watakkale. Kira-kira maga pentingna iyaro ulue? Ha. Oh, Bapak. Penting ga ero ulue? Penting. Oh, Ibu. Penting ga ero ulunna Bapak? Hah? Penting kira ero ulunna Bapak e? Penting. Oh. Pak, maga tolo matole, dega ulu, maga ni. Coba. Ye ku dega jaritta, engka biasa ki runtu engka to dega jarinna biasa to. Biasa ladde ye sigandeng ka enre nindi. Ugandeng ki lo batoka lo koro. Dega jarinna. Dega ajena biasa ladde ki runtu dega to ajena biasa. Tapi coba gare engka tau isi runtu ke dega ulunna. Lesuki matu ki mata sie. Idi reke terakhir, Pak. Makkeda, onroki ndi dolo doangka manu kadera. Kinami medde iko, Pak. Detto mabela ada bolamu. Onroki laleta. Sisenna lesuki. Motoro tappa kapana koro wi lalengnge tatto de ulunna. Natappa motoro. Loki kira-kira maddeppe motoro tegi lo ulutta ndi. Wow, nabali motorona dena. Tappa nasale motoro nalari, nalari lesu poso. Itikkani ko tauwe makkeda maga ko mas. De metode le manna, nak. Maga ko lengi we masero, lengi we masero, ipenuni pakessing rampena nyawamu, nak. Maga ko mulari mappako tu. Setang. Makkeda metto mani setang. De metto nakkeda engka to koro de ulunna, de metto nakkeda engka to koro de ulunna. Makkeda metto mani setang. Jadi ku de ulunna setang. Nah, makkeda Nabitta, to de nassempajang pada to dega ulunna. Ya ku dega ulutta aga sanna denre. Setang. Pertanyaanna, engka ga setang tama suruga? Nah, itu jawabannya. Makana tu engkana tu makkeda, ye ku de to massempajang to matoakki, de metto ga sempajatta sikalice, nakalinolo maki Puang Allah Ta'ala. Nakalinolo ki de gaga. Kosong. Ye ku kosong, aga pi. Dena gau diparessa, aga pi diparessa. Ye ko engka sempajatta cedde ta sipolo-sipolo. Biasa ki terlambat dan segala macam, wedding dipaddeppungi. Makkeda ma, Puang, magai sempajanna iya tatta Puangnge sebbo-sebbo. Mappolo-polo sempajanna, biasa massempajang biasa de. Makkeda paressa gare yoloe. Detto ga engka maga sempajang sunna'na, nasaba, oh, mega sempajang sunna'na Puang kare. Iyanatu anu pije-pije ni itu. Jadi itu sempajang sunnah, Pak, pije. Pappalengka. Aja lalo, biasa kan dianggap enteng iyaro sempajang sunnah. Iya ku pura tebbang, Dega to tama ladde masiji nasaba mage. Kama pi to tama. Oh, mage de massempajang sunna. Padahal iyaro sempajang sunna engka tu nasewwa tu liwe itu pentingna itu sempajang sunna itu yakkegunangi itu. Ye bara ye umpamana ye sempajang parellu. Ku sebbo ye pappijenna sempajang sunna. Pa iyaro sempajang sunna pappije. Makana tu engka tu matu to masessa ri sarimunna Puang Allah Taala niga iyaro. Tilele-lele bapati pappijena dega wedding napije. Mage iyaro dena passempajangnge dua ekka dua sitaung. Pa iyaro sempajanna sunnami Idul Fitri, Idul Adha. Pappije bana pati, nekia dega wedding napije, alo pije. Dega sempajang parellu. Ka begitu. Nah, ini nih. Jadi sempajang lalo ki padi ataupun yang terakhir Bapak Ibu sekalian. Mittani sedding. Yang terakhir, pesan untuk keluarga yang ditinggal, kerabat, keluarga, anak, cucu, dan segala macam. Ya. Apa pesan itu? Bahwa yaitu tomate ternyata tomatoakki de napaja tinatajangngi iyaro pakkiritta iya maneng. Ya, jadi orang mati itu dan kita juga nanti kalau mati itu selalu butuh kiriman-kiriman. Pak mage ku dega pakkiritta manrasa tokki, pak ku iyaro bawa sempajatta biasa wettu tattuo, decetta wettu tattuo dipake. Oh, marejjiki itu. Pak mage wedding jaji cappu. Magi na cappu, pak wettu tattuo ko lino mega to panrasa-rasa. Mega to pura yala gaganna dan segala macam. Pada akhirnya nanti ro amala'ta ro yakka majara bawa tu. Ku dega pakkiritta, cappu mesa amala'ta. Iya. Makanya, ebbuki pada iyaro anu ro, anak-anakta supaya nakiringki. Aga tinatajeng to mate tu minimal dua, minimal. Aga yang pertama sedekah. Kiring sedekah. Sedekah makanan, sedekah apa segala macam. Magi ro sidekka, Pak, iro ada namanya sedekah jariah. Mate ni tauwe, de napaja luttu appalanna essowenni. Sedekah jariah. Engka umpamanya sidekkata, engka sumbangetta aki masijie, engka laletta iye, engka tanata koro sisekku, pura yassumbang, yassidekka, makkeda pamarentata, tabe Puang, jadi ta loki sedding mello tanata dua jakka nasa untuk supaya iya lalettae wedding to siduppa otoe. Ai, tala lalo ni ria, talo ni ria. Iyanaro mantaji sedekah jariah. Siaga-siaga to tau timalo sulesu lolo iyaro lalengngero, sukotoro appala titarima sowenni, hewang, engka sude lalo, engka bere-bere lalo, de napaja na tattarima, itulah sedekah jariah. Itu yang ditunggu oleh orang ini. Yang kedua adalah doa. Perlu doatta. Doakan almarhumah. Iya. Setiap saat kita sholat, kirimkan suratul Fatihah minimal. Rampe-rampe badecetta iya maneng. Ya. Doakan, doakan. Ya, jasi makkeda lettu maga ba lettu tu. Insya Allah lettu. Ya. Doakan. Bahkan yekko sempatki jokkaki meita kuburu'na. Jadi ko sempatki, sempatkan diri kita berziarah kubur. Ya, pakana tu tau deka dena lo massiara kuburu. Ustaz, aga si gunana massiara kuburu, kuro jokka kuro nakatulung namo. Ku bola de ku yello doang lettu mato. Ba lettu atu, ku bola lettu. Ku ado lettu. Tapi kan beda kualitasnya. Ternyata ya tu tomate, napoji ladde isiarai pada mato dikutuki, itu kan orang mati dengan orang hidup 11-12, hanya alamnya yang beda. Idi ku engka siaraki, engka anakta, engka noreta, iyaro sipoji laddeki, agatta jokka siaraki, liwe rennutta. Orang mati juga seperti itu. Napoji siarai. Ya. Jokkaki siarai. Ustaz, nitaki ga? Mana kejadian nitaki? Almarhumah sekarang nitaki itu. Kenapa? Roh itu tidak mati. Makanya tu, ku mello doaki agi pau, ilar ruh, bukan ilal jasadi. Pak, iyaro jasae buruk. Tapi roh itu tidak mati. Ilar ruh. Matatta e jendela mi. yang melihat itu adalah ruh. Docilitta jendela mi, yang mendengar itu adalah ruh. Temutta jendela, tapi iyaro makke saddae, itulah ruh. Iyanaro messu, massara siba tubue, iyanaro yaseng mate. Makanya pada akhirnya nanti juga dipertemukan kembali, ipasiruntu pemeng jasad sama ruh untuk mempertanggungjawabkan segala perbuatannya secara bersama. Nasaba sibawa toha wettunna ki lino. Jadi nitaki itu. Nangkalingaki ga? Manengka nangkalingaki itu. Nabitta nasuroki massiara kuburu. Kuttamako siaranna kuburue, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Magi nasuroki Nabitta? Pa nangkalinga to mate. Ku de nangkalingai, buat apa Nabi menyuruh kita? "Assalamualaikum." Cuma demi diangkalinga, ko mabbere selleki de nangkalinga baliwi. Pas seandainya yangkalinga bali, au. Balik kanan. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Tappa mappamula iyaro to mate ratusan tahun yang lalu. Lettu denre ri lemme tappa mette maka, "Waalaikumsalam." Au, selesai. Ya, tapi de yangkalinga, tapi ada orang-orang tertentu bisa mendengar itu. Niga ero? Waliullah, wallinna Puang Allah Ta'ala. Niga ero? Gurutta yang sudah mengenal, tahu namanya ilmu hikmah. Dia mendengar itu. Ko idi kan depa nulle. Maga idi de nulle, nasaba idi e issemmo pappasilengi ujang seratue siba ujang sebbue. Yekko ipattaro sa seratue siba dua sebbue, telo muala, tappa makkedaki iye seratue. Magai, maladde mopaki di lellung lino. Yekko iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, cennya alena lellung lino, lino lellungngi. Lino lellungngi, makkeda to gurutta, mati macekko iya nasa upojiko. Alena lellungngi iyaro panrita, alena lellungngi iyaro walli-wallinna Puang Allah Ta'ala. Idi kan idi mopa lellung. Makanya depa nulle makkalinga ero. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Marilah kita mendoakan, kirimkan suratul Fatihah kepada alena tomatoakki almarhumah Ibu Tira binti Mapiara, mudah-mudahan kasi ajokkangenna koritu, engka koritu ritarima malempu ri Puang Allah Ta'ala decenna, diaddampengi dosana, baik yang disengaja ataupun tidak disengaja, dan ditempatkan di tempat yang paling afdal, paling dekat, paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhiha almarhumah Ibu Tira binti Mapiara. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah, namun sebelum saya tutup, nah, kebetulan ro engka YouTube ro, ya, jana bati artis bawa tirita tuttu, sekali-kali anu tokki. Nah, itu saya punya YouTube, siapa tahu engka sewettu, loki, lo dule matu ceramah, termasuk apa yang saya sampaikan malam hari ini bisa kita nanti lihat. Cukup buka YouTube, baru ketik Hermanto Arase. Ketik ni ro, buka, engka nama tu gambar aku riase foto, makanci songkokna. Iya, dinda pada lo caur ni, anu to jero. Ketik ni tappa pecce dia makkeda subscribe. Nah, maka muncul semua ceramah-ceramah saya itu sudah mega ladde tu guru. Termasuk ya wenni, nanti saya upload semua, nanti bisa kita saksikan. Jadi cukup ketik Hermanto Arase, akan muncul nanti itu fotoku. Saya kira, wabillahi taufiq wassa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Motoro kata. Iya.